Sibongwanile, sithokozile, siyalibona ukuthi nokho-ke lisaragela phambili nokwathela khulu kunakhona ngapha nge-Gauteng. 80% amathuba wezulu wehle. Uthi uqala lapha isifunda sakhona ngapha ngaKwaZulu Natal, nangakhona lisekhona izulu, nakezinye ingcenye ezikhona ngempumalanga yenarha likhona izulu. Ngapha ngeKapa kunalitho-ke, silibone kusasa ukuthi lijama njani. Kuhle khulu kumambala ngeKapa, mimoya igijimako nje kwaphela, kunalitho, liragela phambili nokwathela. 60% amathuba wezulu kumakhelana bethu wehle. Uthi khona ngapha kubo-Free State ngapho nakezinye ingcenye ezikhona ngapha ngaKwaZulu Natal likhona izulu 80%. Sihlogomele khulu kwamambala mawuruwuru-ke ebusuku namhlanje, sihlogomele khulu kwamambala izulu lukhulukhulu. Nawukhona lapha maphakathi nenarha, nakhona ngapha nesifundeni sakhona ngapha nawekhuphukako, uthi ngakhona ngapha ngempumalanga, nakhona ngapha eGauteng wehle. Uthi ngapha ngaKwaZulu Natal liseselikhulukhulu izulu ngawuvakatshela lezi imfunda. Asiqale ukuthi lijame njani-ke amazinga okutshisa. Siyabona ukuthi nakhona ngapha ngePitori nokho-ke kusasa ehlile, 21 wehle. Uthi khona ngapha ngeProton obukhulu, nakhona ngapha 19. Ngapha ngeJohannesburg, Springs kumakhazana kusasa, likhamba lithi ukuvalavala nawuvakatshela lesi sifunda ngeLimpopo. Siyabona ukuthi nawuseMusina ngapho wehle kabuthaka. Ngapha kweThohoyandou, nakhona ngapha kuPhalaborwa 28 nawuvakatshela ngapho phasi kwadlawulale, lihle khulu kwamambala izulu likhona ngapho ntshale ngelerhoboni imbicane. Siyabona ukuthi sikhukhuza wehle. Uthi eMiddelburg ngapha ngemalahleni sekhuna ngakwaNdebele yoke likhona izulu emkhondo, 21 nawuvakatshela ngapho KwaZulu Natal. Asiliqale lapha eMgungundlovu, Ladysmith wehle. Uthi Richards Bay ngapho Kokstad 18 likhona izulu kumakhazana, lihlogomele. Eastern Cape ngale ngeMthatha wehle. Uthi Graaff-Reinet khona ngapha ngeMonti wehle. Uthi Makhanda nakhona ngapha ngeGqeberha 22 likhona izulu ngapho Western Cape. Siyabona ukuthi eBeaufort West ngapha ngeWorcester nakhona ngapha ngeKapa lithi pharaphara ngamafu. Mossel Bay lizakujama lapha ku-21. Asiliqale ehlakweni ikoloni, siyabona lapha ngeKurumane, Upington, Kimberley ngapho DR 25 nawuvakatshela ngapho. Springbok lihle khulu kwamambala nanivakatshela ngapho. Free State likhona lapha izulu eBothaville, eSasolburg, eFrankfurt ngapho Kroonstad likhona izulu. Kanti ngapha ngetlhagwini Tjingalanga, Rustenburg, Mahikeng nakhona ngapha kuboTosca ngapho likhona izulu wehle. Uthi Vryburg ngapho likhona izulu. Umntungwa bungela kokusi uthi iye Zwenendebele. We have sizzling options on Too Hot to Be.